Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat Timersortarfianinngaanniit KNI Cupimi futsalimi unammisaqattaarnerit malinnaaffiginerat maanna nangipparput. Unammisussat tulliit tassaapput Qaqortuni kiatillit I-69 hold 2. Taavalu unammissavaat nunaqqatitik Nagdlunguaq hold 2. Uani unamminermi aqutsisuussapput Frederik Sandgren, maani Ilulissaninngaanneersoq, kiisalu John Møller, Aasianninngaanneersoq. Avataani nakkutilliisuulluni Malakias Jakobsen. Joo. Tassa apersulaarnikuuagut sungiusaasut, tassanilu aamma inuusunnersaalluni ukunani I-69-ini. I-69 sungiusaasuat oqaloqatiginerani Knud Fleischer oqaatsut. Taava inuusunnersarivaat tassa Norsaq Kortsen, 15-inik ukiulik, 16-iliisussaq ukioq manna. Taavalu aamma utoqqaanersaralugu Ralf Fly, taannalu 51-inik ukioqarpoq. Nikingasorujussuupput ukiui I-69-ikkut. Taava Nagdlunguakkunni aamma peqataalluni Niels Davidsenikkut, Lena Ravn Davidsenikkullu ernerat Inutsiaq Davidsen. Taanna 14-iinnarnik ukioqarluni. Isertitseriarnissaanut periarfissarsilertoraluarput Nagdlunguup hold 2-ninngaanneersut Jakob Weberip iserteriakkani iluatsinngilaarpaa. Joo. Tassa ukunani ukiut nikingassutaasut annertoorujussuupput timersornerup silarsuaani. Ukunani aamma aammalu isertingajallugu I-69-ikkut. Nagdlunguakkunni utoqqartaliullugu Niels Thomsen politikkikkut aamma nalunngilluagarput aamma timersornikkut. 39-nik Niels Thomsen ukioqarpoq. Aatsaannguaq una isertitsingajattoq Salik Iversen I-69 hold 2-ninngaanneersoq. Atii aamma sungiunniaqqaalaartussaassavagut. Nummer 9-mi kiatilik Norsaq Kortsen, tassa taanna eqqaallattaakkat timersornermi piginnaasaqarluartoq aamma suli inuusukkaluaqaluni arpattaasiaq aamma angusisartorujussuuvoq. Tassa suu. Anders Kortsenip ernera. Qanittukkunni tassa kisianni ajoraluartumik ulortooqqammerami qanoq issanerpoq uani turneringimi unammersuarnermi. Taakku paasinarsiumaarput. Nagdlunguarmiut isertitseriaraluarput, tamatumuuna Aputsiaq Petersenertaat isertitseriaraluarpoq. Målit uniorlugit Kai Henningsen, I-69-ip målianiittoq. Siumoorusoq Nagdlunguarmiut anisimmassuk maannakkut. Aqqaluaq Joel Hansen. Aamma misilittagartuungaatsiarpoq, siornatigut K-33-mi unammeqataasarnikuuvoq, aamma inuusummut pissatseruttornermi nalaani nunanut allanut unammisartuni peqataanikuuvoq. Shetlandip qeqertaaniunnguatsiarpoq 2005-imi. Aqqaluaq taamani unammeqataasoq eqqaamaniarpara. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput Aputsiaq Petersen. Tassa ukiorpaalunni oqaluttuusarsimaninni aamma naggatit ilisarnartorpaaluusarsimassapput, immaqa meerarisaat nalunngilluakkappit. Suu. Uagut angumerinikuunngisagut. Kikkormiunersut tusarlugillu arpannerit ilisarnarseriasaaraangat. Suu. I-69-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Tunniuteriarniarneqartoq iluatsinngitsoorpaa. Tassa I-69-ermiuni eqqaasinnaavarput iligiit allattorsimaffii. ippassaq allattukkat maannamut pissarsiarisagut ilaatigut nikianeqallattaalaarmata ajuusaarutigissavarput atit ilaa immaqa kukkulaartarsimasinnaassagutsigit, kisianni tassa unammineq ilaatigut aallartilivissoq ilaannikkut kiatit allat atineqarsimariaraangata, kikkut kiatinik, kiatit normuinnaq attuumassuteqarnersut allannguuteqalaarsinnaasaramik. Assersuutigalugu Akuleriit allattorsimaffianni normu 3-mi kiatilik atersinngitsoorpara, kisianni pappiaqqami pissarsiarisatsinni normu 3-mi kiateqartoqarani. Frisparkertitsineq siulleq I-69-ermiut katersaannut ilineqarpoq taamaalilluni. Tassamilu Qanorooq Mathiassen. Mathiassen. Taanna aamma Danmarkimi aamma massakkut najugaqartuuvoq, taamaalluni coronaqarnerani massakkut Danmarkimut uteqqinneq ajulerujoorluni, kisianni aallaqqiliivinneqarpoq tassa. Aamma nummer 16 ilisarineqassagunarpoq Jan Jensen. Siornatigut aamma Kussak sinnerlugu unammeqataasarnikuuvoq. G-44-ulu aamma. Aap. Miilu Mathiassen. Janimut tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. I-69-ermiut maannakkut siummivaat, aamma angigami Miilu Mathiassen oqilallunilu aamma timimigut nukittullualereernikuulluni aamma ilimini sunniuteqannguatsiaqaaq. Nummer 15-imi kiatilik takukulaneruarput, Nagdlunguarmiut arsartut eqqarsaatigalugit Gabriel Petersen takukulaneruarput målmandiusoq. Taamaattoq maanna KNI Cupimi unammisaqattaartoqarnerani avalassimasuni arsaateqataavoq, aamma nunanut allanut unammisartuni unammeqataanikuuvoq. Eqqaamanerlunngikkukku taamani kalaallit qallunaanut Inussivimmi ajugaallarmata Gabriel målmandiunnguatsiarpoq, eqqaamanerlunngikkukku taamani ulloq nuanneqisut aamma. Suu. Tassa aamma aajuna nalunnginneqarluartoq aamma ilaat Lars-Erik Gabrielsenip ernera. Aqissiaq Gabrielsen, nummer 3-mi kiatilik, aamma arsalerillaqqippassippoq. Suu. Immaqa unammisaminnut naleqqussarniaqqaalaarallarput. Uku unammisut minutsit sisamangajaat ingerlareerneranni suli isertitsisoqanngitsoq. Kikkut unammisut qanoq unammilleriassanerlugit maannakkut inissinniaqqaalaarallarput. Ittuat Niels Thomsen maannakkut iserpoq, nummer 14 kiateqarpoq. Anføreriat Nukannguaq Petersen. Suu. Tassa anføreriat taanna oqaloqatigeqqammerpara aamma seeqqumigut ajoquseqqammerpoq, suli iluamik paasinngilaa sunarpiaq ajoqutaasoq, kisianni soorluuna nikittoortarneraraa seeqquni. Aap. Taamaalluni tapeqartoq aamma takuneqarsinnaalluni. Una Niels Thomsen aamma pissanganarpoq una unammersuarnermi isiginnaarnissaa, aamma timikkut nukittujuaannarnikuugami arsaannermi. Aamma sukataartarluni ajugaanissap tungaanut taanna perlertutut taallugu. Taanna aamma isiginnaarlugu nuannertartorujussuulluni aamma sukataartarnera. Nagdlunguarmiut maannakkut tunioraarput, Aputsiaq Petersen. Nukannguaq Petersen. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq aallartitsissaaq. I-69-ermiut taanna isumaqatigivallaarpasinngikkaluarpaat, taamaattoq Frederik Sandgrenip tikkuaqqasani allanngortinngilaa dommeriusup. Taamaalilluni Nagdlunguarmiut arsamik aallartittussanngortinneqarlutik. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu, suli isertitsisoqanngilaq. I-69-ikkut periarfissarsingajalluinnarput. Nukannguaq. Aammalu tigoqqillugu. Periarfissarsingajalluinnarpoq. Tassa assigiinngitsut aamma eqqartulaarlugit nuannequtaasarmata aamma I-69-ikkut sungiusaasua Knud Fleischer aamma Arctic Winter Gamesimi aamma nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuunikuuvoq U18-inut. 2000 qassimiunersoq eqqaamanngilara kisianni peqataanikuuvoq aamma. Taavalu aamma Sepp Piontek aamma nalunngineqarluartoq. Taanna aamma suleqatigisarnikuullugu qallunaani landstræneriusarnikoq. Taamanikkut 92-imi ajugaallarmata qallunaat Europamesterskabimi. Taanna sioqqutilaarluguusoraara. Suu, tassa sungiusaasuusoq. Richard Møller Nielseniugaluup sungiusaasunngornissaa sioqqullugu. Ukua 1980-ikkunni nunarsuaq tamakkerlugu tusaamassanngoraluartut. Taakku Sepp Piontekip taamani sungiusaasuuffigivai. Suu. Tassa ukioq 2001 aamma 2000 nunatsinni pissartanngorniunneq Sepp Piontekip malinnaaffiginikuuaa, taamaalilluni aamma nunatsinni isikkamik arsaanneq nunani tamalaaniit malugineqartillugu tassa tusaamasat sungiusaasunngoraangata taava nunani allaniit maluginninniarneq pilersarami. Nagdlunguarmiut uani unamminermi siulliullutik isertitsipput, Milo Mathiassen isertitsisoralugu. I-69-ikkut utoqqaanersartik aamma isertippaat Ralf Fly. Aap. Immaqa tamarmik akulaattaqattaariarlugit målertut takunialeraarput. Arsaq inissilluaqqaariarlugu aallartinneqassaaq. Tassalu tunioraanneq aallarteqqippoq. Ralf Fly maannakkut kingumukanneq Gabriel Eskildsenimut. Gabriel Eskildsen tunniussaarnermini Aputsiaq Jakobsenip arsaq siulliuffigereerlugu maannakkut siumut tunniuppaa. Tassa aatsaannguaq unammisut siuliini uku arsarnerat immaqa oqaatigineqarsinnaavoq aqutaanerulaarpoq qanoq assersueriaasiat. Sukataartorujussuullutik tikipiloorsisaqattaaratik utaqqimaalaarlugit taamatut arsarnerupput. Gabriel Petersenip siumut tunniussaa. Aqissiaq Gabrielsenip isertitseriarnissamut periarfissarsilluarneranik kinguneqaraluarpoq. Kai Henningsen I-69 målianiittoq assiilluarpoq. Kai inuusunnerumaarallarami kinguarsimasuni arsaattarnikuuvoq I-69-ermiuni. Aqqaluaq Joel Hansen maannakkut periarfissarsiorpoq, kimut tunniuteriassanerpaa. Gabriel Eskildsenip arsaq pinerliormagu Nagdlunguarmiut maannakkut arsamik ingerlatsisussanngorput. Maannamut minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareerneranni oqaatigisinnaannguatsiarparput Nagdlunguarmiut tunioraannerat I-69-ermiut tunioraannerannut sanilliutissagutsigu, taanna ataqatigiinneruvoq uani uuma unamminerup aallartinnerani. I-69-ermiut arsaq tigusaraluarpaat kisianni tunioraannerat sivisoorujussuartarani. Suu. Massakkut I-69-ikkut isersimasut gennemsnit ukiut qassiusimassanerput. Suu, Juul Hansen eqqaamanngilara qassernisaanersoq. Inuusuttuarartaat maannakkut periarfissarsiorpoq. Ui, ala. Salloqittaallualaavissoraluarpoq I-69-ermiut Salik Iversenertaat nummer 17-imi kiatilik. Aamma Arsalerillaqqippoq assut. Sinaata tungaanut arsaq animmat I-69 arsamik aallartissanngorpoq. Aqqaluaq Joel Hansen. Salik Iversenimut tunniuteriaraa toraarsivallaannginnami. Aputsiaq Jakobsen. Aqissiaq Gabrielsen. Aputsiaq Petersen. Jan Jensen tunniussillualaarpoq, naatsiarpaam periarfissarujussuaq. Miilu Mathiassenip pissarsiarigaluarpaa Nagdlunguarmiuni 1-0-imik isertitsisuusoq, isertitaminik marloriaatinngortitsigaluinnaqqissaarpoq. Minutsit qulingiluat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu maanna arsaannermi Nagdlunguaq hold 2 aamma I-69 hold 2 unammipput. Jan Jensen kiumukanneq Aqissiaq Gabrielsenimut. Jan Jensen. Jan Jensen aamma ataatanngornikuuvoq. Aap. Taanna. Nagdlunguakkut periarfissarsiorput aammalu Jan Jensen isertitseriaraluarluni. Målmandi oqareersoq Aqqalooqqap arsaq nuusooramiuk taamaalilluni Nagdlunguarmiut isertitseriarnissaannik tunigaluinnaqqissaarpai. Jan Jensen periarfissarsiorpoq. Niels Thomsen. Aarit. Jan Jensenimut. Ui. Miilumut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorlugu. Minutsit qulit sinnilaarlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Una unammineq. Ui. Uneqattaarpallaanngilaq arsaaffiup sinaata tungaanut isuanulluunniit aninerani nalunaaquttap unitsillatsiarneqartarnera eqqaassanngikkaanni imatut uneqattaarujussuanngilaq. Joel Hansen. Misilittagartuukasiugami. Imaat assersorniarneqangaatsiaraluarluni taamaattoq sumi periarfissaqarnersoq aamma takuniarsarilluartarpaa inuusunnerumaarallarami kinguarsimasuni aammalu midtbanemi arsaalluartarnikooqaaq. Suu. Miilu Mathiassen, Orli Napasua eqqorsinnarlugu arsaq anisikkaa, maannakkut Kai Henningsen. Siumut Salik Iversenimut, Salik Iversen suli periarfissarsiorpoq. Aamma nerinnattorsuunngikkaluarluni uteriippasipput assut, Salik Iversen nummer 17 kiatilik. Suu, sukataarnikkaarpasippoq. Niels Thomsen. Periarfissarsiorpoq. Minutsit aqqaneq aappassaat maannakkut ingerlavoq, Nagdlunguaq maannamut ataaseraarpoq. Miilu Mathiassenip isertitaanik I-69 suli maannamut isertitsinngitsoq. Kimpa arsaq peerluarneqanngitsoq, I-69-ermiut nummer 3-mik kiatilittaat kisianni pappiaqqami tigummiaatsinni nummer 3-mik allaqqasoqannginnami muminnermi paasinialaarumaarparput. Taanna nummer qassimik kiateqartussatut allaqqaqqaarsimagaluarnersoq. Minutsit 12 maanna ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Inutsiaq Kortsenip siumooriakkani, Norsaq Kortsenip siumooriakkani iluatsinngikkaa maannakkut. Nagdlunguarmiut arsaq tiguaat. Eqqissisimallutik arsaq ingerlatilaannguariarlugu. Arsap tunioraanerata sukkassusaa allanngortiallallugu periarfissarsioriasaartarput. Taanna qallunaatut temposkiftimik taasannguatsiarpaat. Kai Henningsen siumut tunniussereersoq. Norsaq Kortsen periarfissarsiorpoq. Tassa inuusuttorpaaluit uani unammersuarnermi ukiut kingaatsiartut aamma peqataapput. Tassani aamma timikkut inerisimassuseq apeqqutaalluinnarpoq. Inuit ilaannut aamma sakkortuallaarsinnaagamik timikkut anginerungaatsiartut unammissallugit ajoqusernissaq allallu ulorianarsinnaasarpoq. Kisianni aamma takusareerparput arlaleriarluta ukiukikkaluarlutik akersuussinnaasut aammalu timikkut naleqqiunneqarsinnaalluarlutik immaqa nukittunerunngikkaluarlutik kisianni taakkua aamma pissanganalaarput, inatsisit malillugit aamma peqataasinnaatitaaniaq ajoramik inuusuppallaat. Taamaattumik årgangi pingasut qaangerneqaqqusaanatik. Tassa imaappoq U12-iugaanni, U15, U18-ni peqataaffigineqarsinnaapput, taamatut soorlu assersuusioraanni. Taakku pissanganalaarput 14-inik ukiullit marluk massakkut takoreerpagut aamma 15-inik ukiullit arlariit. Kai Henningsenip arsaq anilersutummi nakkutigigamiuk ilai tupaallangajalluinnaqqissaarunarput arsaq isilernasoralugu. Aammami annikitsuararsuarmik måli unioramigit. Suu. Inuusuttut eqqartornerini immaqa aamma Niels Thomsen ernera, Nimo Thomsen aamma takoreerparput tassani nukittulluarluni aamma takutitsilluangaatsiartoq inersimasut silami isikkammi arsaannermi unammersuarneranni 2018-imiusoraara. Aap. 19-iunngikkuni. 18-imi. Suu. Tassani aamma ukiut apeqqutaavallaanngillat Nimomut. Suu. Nuannertarput taamaattut takullugit. Norsaq Poulsen isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq, taamaattorli iserteriakkani inissilluarpallaarnagu. Uani unamminermi måli nikiassutaasoq ataasiinnaammat qanorluunniit suli pisoqariaannaavoq. Minutsit 14-it sekundillu 29 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. I-69-ermiut unioqqutitsisoqarnerata kingorna arsamik isimmitsisussanngorput. Arsaq isimmilluarpallaannginnamiuk taamaattumik aamma ugguannguatsiaqaaq. Jan Jensen maannakkut periarfissarsiorpoq. Jaani aamma timersoqatigiiffik Nuummi arsaqataanikuunnguatsiarpoq, taama eqqaamaniarpara. Kinama? Jan Jensen. Aa, aap. Taanna klubbissaaleqinngitsorujussuuvoq. Suu. Tassa aamma isikkammi arsaannermut paasisimasaqarluarami akulerutipallassinnaasarpasikkami. Taamaattumik holdimi holdimut nuukkaanni ajornartorsiutaasinnaasaraluartoq Jan Jensenip ajornartippallaartarsimagunanngilaa taanna. Suu. Oqilanerpaajunngikkaluarpoq kisianni angigami timimigut nukittulluni isimmitsillaqqillunilu inissamini sunniuteqarluartarpoq. Suu. Aqissiaq Gabrielsen. Aa. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Iluatsinngilaarluguli. Tassa I-69-ikkut sungiusaasut ikiortaa Mikaelimik. Mikael. Mikael Lorentzen. Aap, tassa Danmarkimi sungiusaasuusarnikuusimavoq aamma soorluuna eqqaamanerliunngikkukku, qaffasissumi aamma nammineq arsartarnikuulluni. Massakkut napparsimavimmi Ilulissani fysioterapeutitut tassa suliffeqarluni. Taamaattumik atorluarneqarput aamma tamakkua tikittartut illoqarfimmi periarfissagissaartorsuuneq ajoramik aamma illoqarfiit anginerpaanngitsunik. Taamaattumik qujanartarpoq aamma tamakkua tunniussaqarsinnaasartut illoqarfimmut. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi minutsit sisamaanngitsut qaangiuppata immikkoortoq siulleq naammassissaaq. Nallunnguaq periarfissarsingajalluinnarput. Salik Iversen arpatassinneqaraluarpoq, kiap kingulliulluni arsaq anissimanerpaa. Salik naammagittaalliunngimmat taannaasimagunarpoq. Kingulliulluni arsaq paninnginnerani attuisoq Jan Jensen. Tassa taamatut periarfissarsingaagami isimmitsillaqqikkami sillimaqqissaarfissaasorujussuusarpoq unammisaanut Jan Jensen nummer 16-imik kiatilik. Joo. Nallunnguarmiut maannakkut tunioraapput. Minutsit pingasut taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Målini nikingassutaasoq ataasiinnaammat tamanna allanngunngippat mumereernermi suli arlaatigut pisoqariaannaavoq. Aqissiaq Gabrielsen kingumut Aputsiaq Petersenimut. Unamminerup siuliani naleqqiullugu måli ikinneralaannguugallarput, kisianni allanngoriaannaavoq taanna, suli unammineq takivoq. Massakkut minutsit 17-it sekundillu 22 ingerlareerput. Aamma uani unamminermi tunioraanneq imatut sukkarujussuanngilaq. Eqqissisimanerusumik immaqa periarfissaq takkuteriasaarsinnaanissaa utaqqimaarnerullugu arsaattoqarpoq. Miilu måleriallaqqippassittoq soorlu aamma. Suu. Aamma suli inuusoqigami timimigullu nukittullualereernikuulluni aamma siunissami malinnaaffigissallugu pissanganarsinnaalluarpoq taamatut timersornini aallutilluaannassaguniuk aamma malunniuteqarluartunut ilannguteriaannaarpasippoq. Salik Iversenip siumooriakkani iluatsinngilaa. Minutsit marluk amigaataapput muminnissamut. Tassa oqareernittut arsarneq eqqissivillutik ingerlappaat Nagdlunguakkut. I-69-ikkut malunnarpoq arsaq sukkasuumik katapallattaraat paarerpianngitsoorlugulu. Nagdlunguakkut aamma sassasingaatsiarput assersuinerit. Unamminermi siullermi Qaanaarmiut målimiittuat Aqqaluk Olsen annertungaatsiartumik annernikuummat napparsimaviliaanneqartariaqarlunilu Qaanaarmiut ullumi kingusinnerusukkut unammileriarpata, paasiniaaffigilaarumaarpagut qanoq ajoqusertigisimanersoq. Tassa nersualaaleruttorlugu assiilluaqattaartoq. Aamma akulaallugu. Assiilluaqattaaleruttorluni siffissamiut assorujuk annerami. Jan Jensen periarfissarsiorpoq tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa aamma tunillualaavippaa uani unamminermi siulliulluni isertitsisuusoq. Tassaasoq Miilu Mathiassen. Taamaalilluni Nagdlunguarmiut muminnissap minutsit ataasiinnanngortoq marloraarlutik siuarput. Nangaasoqallannera taamaalillugu atorluarneqarpoq. Niels Thomsen. Minutsi ataaseq ataappaa. Miilu aamma isertitseqqinngilluni. Niels Thomsen, Aputsiaq Jakobsenimut. Qaqortoq arsaq unitsilluanngikkaa. Miilu Mathiassen. Ralf Fly. Out. Sinaanut. Soorluuna frisparkertussaagunaraluartoq. Sakkortulaartumik. Suu. Tacklerpaa. Taamaattumik frisparki qassissaarpat Noah? Aajuna, I-69-ermiut aappassaa frisparkertitsipput aamma una Salik Iversenip aatsaaginnaq Niels Thomsenimik arsarseriaanera, sakkortulaarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarsimasariaqaraluartoq Niels Thomsenip dommerimut eqqartunnguatsiarpaa. Suu. Aamma taanna assortoruminaassinnaavoq, tunuaninngaanniit, natikkut sisuffigalugu arsaariaramiuk. Tassa maanna mumipput. Oqaloqatigiinneranni maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit napangersimatsialaariarluta mumereerlutik sassarpata toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.